Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Доныскъӕфӕнтӕ. Куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм? Золушкӕйы ногазон бӕллиц скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бузныджы лӕвар. Мегафоны ног лӕггӕдтӕ ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком уадзы акцитӕ. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм дӕр нысан кӕнынц доныскъӕфӕнтӕ. Уый тыххӕй дысон ӕмбисӕхсӕв уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ дӕр. Чырыстон диныл хӕст адӕм куывтой Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхстой сӕхимӕ се ввахс адӕмы. Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан дӕр. Абон сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны Доныскъӕфӕны бӕрӕгбоны цытӕн уыд цытджын бакуывдтытӕ. Хайад дзы райстой президент Гаглойты Алан, парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Службӕ цыд ӕртӕ сахаты онг, уымӕн ӕмӕ аргъуаны канонтӕм гӕсгӕ службӕ уагъд фӕцӕуы, цалынмӕ кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕуыл дӕр дзуар бафтауынц, уӕдмӕ. Президент арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн чырыстон бӕрӕгбонтӕй сӕ иуы фӕдыл. Уымӕ уӕлдай ма президент рахицӕн кодта Украинӕйы сӕрмагонд операцийы чи хӕцы, уыцы хӕстонтӕн. Уыдонӕн ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы кувын, уымӕн ӕмӕ сты хӕсты цӕхӕры. Абон стыр бӕрӕгбон у Ирыстоны адӕм кувӕнджы ӕмӕ кувджысты. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын, алкӕл дӕр хорзӕй сӕвӕд, хистӕртыл дӕр, кӕстӕртыл дӕр, фӕнды мӕ цӕмӕй уӕлдай ӕххуыс бакӕн абон хӕсты быдыры се фсымӕртӕй, сӕ хъӕбултӕ Ирыстонӕн, ӕвдонӕн. Алчидӕр сӕ абоны куывд йӕ сӕрды хорзырдӕм цы банкъара, ахӕм арфӕ ракӕн. Сӕ хӕдзӕрттыл цы мбӕлӕт ӕмӕ кӕрӕдзийӕн Кӕрӕдзи сӕстытӕм гӕсгӕ, кӕрӕдзийӕн хъӕбыс кӕнгӕ ӕмӕ цингӕнгӕ, хъарм ныхӕстӕ, арфӕйы ныхӕстӕ Ирыстоны зӕххыл цы кӕнӕм, сӕдӕсты ахӕм арфӕ Ирыстоны уӕд. Стыр бузныг уын иууылдӕр. Арфӕгонд ут ӕмӕ хорздзинӕдтӕ арӕхдӕр ӕмбӕлӕм. Дысон ма бирӕтӕ ацыдысты Дменисы Леуахийы цур сӕрмагондӕй цы хинайӕн сарӕзтой, уырдӕм, цӕмӕй сӕхи снайой, сауджынтӕ развӕлгъау цы доныл саргъуыдтой, уым. Чысыл Леуахийы цӕугӕдоныл арӕзт ӕрцыд хъӕдын конструкци хӕцӕнтимӕ, цӕмӕй донмӕ чи хизы, уыдонӕн ӕнцондӕр уа. Афтӕ ма цӕугӕдоны былыл ӕнӕхъӕн ӕхсӕв радгӕс лӕууыдысты ӕмбӕлон службӕты кусджытӕ, бахъуыд сахат цӕттӕ уыдысты ӕххуысмӕ. Читхъуты Регина, Гӕззаты Элина, Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕй бирӕтӕ абон ныххызтысты Леуахийы цӕугӕдоны ӕмӕ райстой донаргъуыд. Уыдон нымайынц, абон кӕй у ног царды райдиан ӕмӕ тӕригъӕдтӕй асыгъдӕг кӕнын рӕстӕг. Адӕм куывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ арфӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм банысан кодтой доныскъӕфӕнтӕ райсом дӕс сахатыл Мады Майрӕмы аргъуаны уагъд ӕрцыд Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Уырдӕм бацыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, афтӕ ма горӕты цӕрджытӕ дӕр. Службӕ цыд дыууӕ сахаты уый фӕстӕ дингӕнджытӕ ӕмӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытӕ сӕхиуыл бафтыдтой дзуӕрттӕ ӕмӕ ацыдысты Леуахийы былмӕ. Дон сыгъдӕггонд куы рцыд, уый фӕстӕ дыууын фондз адӕймаджы райста доны аргъуыд. Вещает цара Божий Давид во имя Отца. Аминь. И Сына. Аминь. И Духа Святого. Аминь. Доны саргъуыдта фунджмӕ адӕймаг, уыдис иу сывӕллон чыди, иу азӕр нӕма нӕ ссыдис, зӕронд лӕгыл ссыдис ӕвдай иу. Сылгоймӕгтӕ иу фонджы уыдис, сывӕллӕттӕ федта тӕхӕдӕг сӕсуыдис. Ez ӕнхъӕлдӕн ма кусгӕ бон нӕма уый тыххӕй цъус адӕм ӕрбацыдис. Фарон мӕнмӕ гӕсгӕ фылдӕр стирын, куы бойдауа хуыцаубон кӕнӕ сабат адджын тынг бирӕ адӕм вӕййын бойда. Стӕй ма нӕм ис мидӕгӕй дӕр кӕм саргъуӕм доны жуары хъарм донджисмӕ. Ӕндӕр абон дӕр ма дон аргъуыдта сауджын. Уый тыххӕй иуӕй-иутӕ хъавынц ацы бонмӕ нӕ, фӕлӕ уый размӕ или уый фӕстӕ. Афтӕмӕй та табу Хуыцауӕн, ацыди дзӕбӕх алцыдӕр. Аргъуыд-доны сӕхи ныннадтой куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Аргъуыд чи райста, уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы бонмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты афӕдзы дӕргъы. Кӕд дон уазал уыд, уӕддӕр сӕ уый нӕ урӕдта, райстой дзы стыр ӕхцондзинад. Абоны бонӕй фӕзӕгъдзӕн Ирыстоны адӕм. Абон стыр бӕрӕгбон у. Алчидӕр крестит кӕнын байдайы йӕ сывӕллоны, йӕхи, йӕ уд сыгъдӕг кӕд Чырыстимӕ ӕввахс кӕны йӕ удмӕджы фӕзӕгъдзӕн. Фыдбылызтӕ сафом алхатт дӕр фыдбылызтӕй хызт уӕд. Мах дӕр абон ӕрбацыдыстӕм сывӕллӕтты скрестить кодтон. Дыууӕ мынджы уыдис, иу мынджы дыууӕ балзаджы сӕ скрестить кодтам. Этот праздник очень хороший, когда родился, когда покрестили Иисуса Христа. Я люблю этот праздник, когда люди окунаются. Смешно бывает даже. И мне нравится этот праздник. Ӕз абон ӕрбацыдтӕн ардӕм, цӕмӕй мӕхи скрестить кӕнон. Дон тынг уазал уыдис. Ӕрбацыдтӕн крестить кӕнынмӕ. Абон ӕрбацыдтӕн мӕхи скрестить кӕнын. Уазал дон уыди, фӕлӕ уӕддӕр къуди ныппӕрын, цӕмӕй нӕхи скрестить кӕнӕм. Чи рбацыдис мӕ кӕмӕн ницы йӕ бон бацӕн, уымӕн арфӕ кӕнын мӕ дзӕбӕх уӕд, мӕнӕ низ уӕд. Ацы стыр бӕрӕгбоны дӕттӕ иууылдӕр вӕййынц сыгъдӕг. Аргъуыд дон адӕм рахӕссынц сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ дзы бапырх кӕнынц къуымты, сыхсынц дзы сӕхи, скӕнынц дзы алыхуызон хӕринӕгтӕ дӕр. Доныскъӕфӕны бӕрӕгбоны фӕстӕ чырыстон диныл хӕст адӕм сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц стыр мархомӕ. Оттаты Алена Коцты Рауль Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Мюзикл «Золушка-йы ногазон бӕллиц» аргъау ахӕм номимӕ бацӕттӕ кодтой скъола-интернаты сывӕллӕттӕ сӕ ногазон бӕллицтӕ сын чи сыххӕст кодта, уыдонӕн бузныджы нысанӕн. Курдиатджын сывӕллӕттӕ аив сыххӕст кодтой сӕ рольтӕ ӕмӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Уыдон ма бацӕттӕ кодтой сюрпризтӕ дӕр. Ӕвзонг артисттӕ ма ног азы цытӕн ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты ахуыдтой ӕцӕг диссаджы бӕстӕмӕ. Культурӕйы хӕдзары сценӕйыл курдиатджын сывӕллӕттӕ равдыстой аргъау-мюзикл ахӕм номимӕ «Золушкайы ногазон бӕллиц». Ацы мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд хӕрзаудӕн телепроект «Мӕ ногазон бӕллиц-ы фӕлгӕтты скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгты ногазон бӕллицтӕ чи сыххӕст кодта, уыдонӕн бузныджы нысанӕн. Бӕрӕгбонмӕ хуынд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн акцийы хайадисджытӕ иууылдӕр хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Мадзалы райдианы хӕдразмӕ уал ӕвдыст ӕрцыд чысыл видеоролик, ӕвдыстой дзы телепроекты иуыл ирддӕр скъуыддзӕгтӕ. Уый фӕстӕ райдыдта ӕцӕг ногазон аргъау. Сывӕллӕттӕ сӕ рольтӕ хӕс кодтой афтӕ, цыма ӕцӕгдӕр артисттӕ сты. Золушка! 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 Золушка, иди сюда! Что за вредная девчонка? Весь кричит очень громко! Вот и я уже пришла. Ах, тебя не дозовешься. Как мне тяжело живется. Лӕмбынӕг ӕвзӕрст уӕлӕдарӕс ӕмӕ декорацитӕ сывӕллӕтты аив архайд стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Банысан кӕнын хъӕуы мадзал бацӕттӕгӕнӕг Икъаты Миленайы стыр куыст дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай фӕцыд мадзалы кӕстӕрдӕр хайадисӕг Цыхуырбаты Сослан. Слушайте, слушайте, во дворце большой бал. Приглашаются все знатные люди с женами и дочерьми. Принц выбирает себе невесту. Сывӕллӕттӕн уарзон аргъау сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд ног хуызы. Хастам ӕрцыд ирон культурӕйы скъуыддзӕгтӕ дӕр. Уырыссаг зарджытӕ ӕмӕ кафтытӕ ӕмрӕнхъ ӕххӕстгонд цыдысты ирон кафтытӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыххӕстгонд ӕрцыд ирон адӕмон кафт Симд дӕр. Ракафӕм хъӕлдзӕгӕй чызджытӕ, ракафӕм райгӕйӕ лӕппутӕ, ракафӕм иумӕ мах рогдӕрӕй, уӕрӕйдӕрӕй-дӕрӕй. Ракафӕм иумӕ мах рогдӕрӕй, уӕрӕйдӕрӕй-дӕрӕй. Цины рухс зӕрдӕтӕм бакастис, цинимӕ райынц нӕ зӕрдӕтӕ, цыма ныл базыртӕ базадис, атӕхӕм маргъау ӕрвгӕрӕттӕ. Сывӕллӕтты алы номырӕн дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕ кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Мадзалы кӕрон скъола-интернаты директор Сланты Элла бузныджы ныхӕстӕ загъта хӕрзаудӕн акцийы хайадисджытӕн иууылдӕр, ахӕм хӕрзаудӕн хъуыддаг кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Большое спасибо за ваши добрые сердца, за вашу ту сказку, которую вы подарили для наших деток, за то, что вы вообще есть, за то, что Хочу пожелать вам в Новый год много-много счастья и добра. Пусть в домах ваших будет тепло, уют и благоденствие. Пусть детки ваши будут счастливы, удачливы. Еще хочу большое спасибо сказать, конечно же, главным героям сегодняшнего торжества. Без них бы не было такого праздника. И они молодцы. Конечно, все это благодаря нашей неутомимой, нашей талантливой Милене Ирбеговне. Спасибо ей большое. Ӕвзонг артисттӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Нӕ кӕстӕртӕм, нӕ хъӕбултӕм кӕсӕм. Хъазӕгдзинад дӕр уыдис, фӕлӕ-иу хъуыды уӕддӕр ӕрбалӕууыдис. Хохӕм ӕвзонгтӕй уӕззау сӕрды хъысмӕтимӕ хосы хъӕбултӕм кӕййас тых ис, цӕмӕй сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма сӕ хистӕртӕн дӕр хъӕлдзӕгдзинад аразой. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр ацы кӕстӕртӕн нӕуӕг азмӕ гыццыл сӕ зӕрдӕ фӕхъӕлдзӕг кодта. Чидӕриддӕр сын хъару ныхасы онг хорз арфӕ ракодта. Ӕгӕрыстӕмӕй ма ӕртӕ хӕсты быдырӕй Ирыстоны хъӕбултӕ ссыдысты, хуынтимӕ сӕм бацыдысты, балӕггад сын кодтой. Ӕмӕ гас Ирыстоны адӕмӕн иуылдӕр арфӕ кӕнын, хорз нӕуӕг азтӕ куыд цӕуа, ацы хӕсты хъуыддаг тагъд рӕстӕджы йӕ кӕрон сырӕзына. Ӕмӕ мӕнӕ Схуырбаты Сосланы хуызӕн лӕппутӕ Ирыстоны нӕ фыдбылызӕй схъомыл кӕной. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын директорӕн дӕр, Элла Лихановнайӕн, Елена Ирбеговнайӕн. Мӕнӕ хашы хъӕбултӕн абон ашы рӕсугъдзинад чи сарӕзта, абон нын нӕ зӕрдӕ чи бахъӕлдзӕг кодта. Организатор Икъаты Миленӕйӕн ма йӕ цӕвиттойнаг куыст банысан кодта парламенты депутат Бесаты Зита дӕр. Я хочу отметить Милену Ирбеговну, потому что уже который год я наблюдаю, я ее знаю около 15 лет, она была педагогом у моего мальчика, и я восхищаюсь нею. Я восхищаюсь этой энергией, желанием двигаться вперед, делать добро, показывать детям самые лучшие стороны этой жизни. Ну, от своей партии хочу благодарственную грамоту вручить вам. Я думаю, вы ее заслужили и давно. Дети любят вас, я смотрю на их глаза, которые смотрят на вас. Они ждут вашего одобрения, они ждут, что вы им скажете, какие вы молодцы. Вы действительно все молодцы. Спасибо вам огромное. А это, Милена Ирбековна, вам, это то малое, что я могу для вас сделать сегодня, но я думаю, я смогу еще больше. Бӕрӕгбонон мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты бархионты батальон Алани-йы минӕвӕрттӕ дӕр. Сейчас, находясь в отпуске, присутствую на этом мероприятии по поручению руководства батальона Алании Устаева Руслана, позывной «Скиф», это наш командир. От всего батальона поздравляю всю Осетию Южную, Северную с прошедшими праздниками. Желаем всем счастья, добра и скорейшего возвращения домой всем, всем нашим ребятам, да. Ӕууыл мадзалы сюрпризтӕ нӕ фесты. Сывӕллӕттӕ базыдтой ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Асланы гуырӕн бон кӕй у, ӕмӕ йын бацӕттӕ кодтой ӕцӕг сюрприз. Сывӕллӕттӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ ныууагътой сӕ уарзон ахуыргӕнӕг бӕрӕгбоны организатор Икъаты Миленӕйы дӕр. Бузныджы нысанӕн ын балӕвар кодтой дидинты баст ӕмӕ йын загътой бузныджы ныхӕстӕ йӕ куысты ӕмӕ йӕ аудындзинады тыххӕй. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджыты командӕ хайад исы Беларусы ирвӕзынгӕнджыты боны цытӕн мадзӕлтты. Ӕрвылазон ерыстӕ уагъд цӕуынц горӕт Бобруйскы. Хайад сӕ исынц хӕларадон бӕстӕтӕ Хуссар Ирыстоны, Абхаз, Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы ирвӕзынгӕнӕг службӕты командӕтӕ. Абон ерысты волейболӕй хайад райста Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр. Уый фӕстӕ та уагъд цӕудзысты ерыстӕ мини-футбол ӕмӕ цыппӕрӕм уӕладзыгмӕ асиныл хизынӕй. Хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты райсом дыууынӕм январы турниры финалон мадзӕлтты фӕстӕ. Программӕйы фӕлгӕтты ма делегацитӕ бабӕрӕг кӕндзысты Беларусы паддзахадон музей ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады цардуагон ӕдасдзинады ахуыргӕнӕн центр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Тарифтӕй пайда кӕныны хорз уавӕртӕ, стӕй ног лӕггӕдтӕ, ахӕм акцитӕ абоненттӕн саразы ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком. Афтӕ ма Остелеком адарддӕр кодта акци ӕвзист абонентон номыр самал кӕныны фӕдыл дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ абоненттӕн ратты тарифтӕй пайда кӕныны уавӕртӕ. Провайдер куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ ныр пайда дӕр у хӕдзарон интернет баиу кӕнын. Цӕвиттон, хӕдзарон интернет кӕмӕ ис ӕмӕ мӕм ногӕй чи баиу уа, уыдоны бинонтӕн дыууӕйӕ компани 30% асламдӕрӕй лӕвар кӕны мобилон тарифтӕ стартон, цифрӕйон ӕмӕ максималоны ӕргътӕ. Обозначу, что если данные абоненты переходят с архивных тарифных планов на действующие, они получают данную скидку от стоимости тарифа на бессрочной основе. То есть, если они будут пользоваться данными тарифами, любое продолжительное время, каждый месяц они будут оплачивать свой тарифный план со скидкой 30%. Уымӕй уӕлдай ма ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком адарддӕр кодта акци ӕвзист абонентон номыр самал кӕныны фӕдыл. Акцийы фӕлгӕтты ма мобилон бастдзинадӕй пайдагӕнджытӕн Мегафон фӕкъаддӕр кӕндзӕн аргъ, архайгӕ тарифмӕ рахизгӕ. Очень востребованная акция «Серебряный номер в подарок». То есть всего лишь за 1 рубль тоже мы ее решили продлить. Согласно этой акции, абонент, который оплачивает свой тарифный план, цифровой или максимальный, на 3 месяца вперед, он имеет возможность выбрать номер из категории «Серебро» всего лишь за 1 рубль. Данные номера у нас очень востребованы, поэтому мы решили вот продолжить эту акцию. Ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы льготӕтӕй дзӕвгар рӕстӕг пайда кӕнынц паддзахадон университеты, медицинон ӕмӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны, афтӕ ма Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ дӕр. Акцимӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ранымайгӕ ахуырадон уагдӕтты боны хайады студенттӕ фӕфидынц мобилон бастдзинад ӕмӕ интернеты аргъӕн ӕрмӕстдӕр йӕ 5%. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Къудуты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.